artificielle igeze. Ego uno munsi ngomba kubakorera agakino muri Python atakode nimwe nanditse muze kubiraba neza. Ico nkora gusa ndakrea projet nshasha ndayite game agakino. Ngomba nugurure projet yanje nkoresheje Visual Studio Code. Projet ngaha iragaragara, ndakrea fiche ya mbere naho noyita agakino page iragaragara nta kimwe nanditse. Nagerageje kwinstalla extension yitwa Chat GPT 4. Abatari bariko baravuga Chat GPT 4 ni intelligence artificielle ya OpenAI, ifasha iteye ubwoba cyane muri iyi minsi kuko uko ikora birateye ubwoba. Nimuraza kugira gusa installe nta bindi. Wejeje rero ico ukora ni iki? Ndafise fiche iri vide ya Python, nta code ya Python. Je sinzi kwandika code ya Python. Ncagira Chat GPT ndawugurura jafikiransa. Donc ngaha irambwira ko noshobora kubaza ask code base. Ngaha noshobora kuvuga simple make a simple game with Python. Ndavuga ask code base, ikibanza ko navuga aho nashize mon projet yanje ni agakino, ndatora puis je référence mon code. Je fais ça parce que il est vide. Donc ok, là my code que je vais générer gars. Ok, donc muri Python hariho make it with Titre, make it with Titre. Ok, ndabibwiye ifashe kugira iyo code avec Titre iza guca ingira code. Abatazi Titre ni librairie yo muri Python ifasha kugira ama interface graphique. Code yanje ngaha. Bon, je n'ai rien fait mugabo reka ngerageze kuyiransa ndabe ivyinyereka. Donc je fais ça comme d'habitude. Mukurandika code ya Python bagira Python agakino. Donc quand je lance, est-ce que mubona ko ubu ndafise code ninandika nka nombre entre guess the number between, let's make 50, try again, let's make 5, try again, let's make 6, try again. Okay. Okay. Bon, document ico setup game ico ivuga tubwira ko screen guess number right, tinsa guess number, donc 0 max guess 5. Bon, tubwira ko de 5. Alors c'est plus petit, 4, 3. Ok, bon reka tugira random int kugira ce turaba ikigiharuro cyabaye genere. Reka tugiprinting ngaha, print number. Ok, genre maintenant ndaza guca ndakibona. Si je fais ça, number ni 38. Congratulations, ton number guess is 0. Bon, donc nuko yanatrishije mugabo urabona ko nashoboye gutora game yanje kuri ka ya mbere. Ico nakoze juste naravye nanarije code ndabona ahantu nshobora kubona sije reka ngombe ndabe ko nashobora kwajuta image in the rest code. Je fais une copie
sais pas, please finish the code. Ndayibwiye imbandanirize code kuko ngaha murabona ko j'ai reçu le code Esther ni ari fermé. Si ok, continue. Okay, now I think it's finished. Okay, very cool. Bambwiye ko dufite erera à la limite. Bon, qu'à cela ne tienne, ku bakunzi b'isomero, a simple hello world in Python. Bon, ku bakunzi b'isomero murabona ko donc intelligence artificielle donc kirafasha mu bintu biteye ubwoba. Bakeneye video zikurikira aho tuzatestera hamwe turapimira hamwe ama technologie mashasha. Mugire subscribe, nta bindi birebire, merci, nibaza ko ça a été très intéressant. Merci.